أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال كبرى البراهية هي مش خدي تعالى أو رب العالمين رحمة مودي بابت مو كسكارت مو هر حق السر مهبي دم دعابو بكين يا ربي تو هم ياش أهل رحمة خو حسب بكي يا ربي هر کسی دوی جیانه دابی تو جیانه که خوش و راحت و بختوار پرسقوی بکی الاوجه لی امین بکی جیانه که خوش و راحت پرسقوی بکی رزقوی برفره بکی عیالوی ستاره بکی و محفوظ بکی يا ربي هر کسی که برف دلوانیات جهات بی تو برحمة خلق بکی اهل بحشت حسب بکی كنهت وی بغفرینی يا ربي هر نسخه که مهی بناوت خويت پیروز مبارک شفا و سلامتی با همی نسخه فريكه بزيترين وقت رب نوت ناف مال و کس و کار و عیالت خدا. يا ربي مهميا چاوت امت مزگفتی دا و مالک شمالت خدا کم کرین وصم البحشت الديوان پیغمبری صلى الله عليه وسلم شاد و بختور بکی. قال خشكو برا خدای تعالى بیرو باور بخدای تعالى کو انسانی باوری بخدای تعالى هبیتن او تشتی باش ده هیتا طریقا مروی دا. Qîmeteke an bihayeke însan divêt hest pê biketin. Çiku îslam heqîqeten mecmueka qiyema ye. Heker ew qiyem li def mirovî peyda bibin mirov bisilman hindî pitirtir li def te bin tu pitirtir yanî îslama te û îmana te ya qayimtir e. Îslam mucerred hindek şeairê teebudî nînin, ez nivêja bikem her pênc ferz ferz e ser min divêt ez bikem. Remezanê dê projî bim belê dê projî bim. Heke ez bişêm çime hecê dê heca xwe kem, heke min mal hebî dê zikatê dem. Ev e şeairê teebud. Bes divêt ev îbadete wel min biket hindek bihal def min peyda biketin. Lewa tu sehkî hindek tişta însanê bisilman Neşê tu bête xwarê wî mustewa, yanî tu exlaqê xwe de, tu axiftinê xwe de, sinorê te heyîn hemî gava hindek sinora bo xwe danîtin, naçê bi ji wî sinorî bihête xwarê. Êkî ji van qîmete an bihaya ev ê tu îslamê dete mirovî ku bawerî bi Xwedê Teala însanî hebîtin. Însan dê kî Xwedê Teala wesa beşerê çi kirî wek wek ferd, wek tak û wek komel. Dê di gelek nexweşiya de çî û dê di gelek xweşî û berfirehiya de çî. Ka ew bawerî te bi Xwedê xwe heye di wan xweşiya û nexweşiya de ku dê te zanî ku Rebbil Alemîn yê li gel te û Xwedê Teala eger hes biketin dê te qurtal ket. Lewa Xwedê Teala Di Quranê de dibêjte me, Fesubhanellezî biyedîhî melekûtu kullî şey. Mezinatî her bi wî ye ew ê hemî tiştê di desta de. Madem hemî tiştê di destê di Xwedê Teala de, her nexweşiyek, her tengaviyek, her aloziyek e dikev me tê de, madem mulkê di destê wî de, hemî tiştê di destê wî de mena wê ew bi tenê şêt qedera me bi guhorîtin. Lewa jî Rebbil Alemîn herê dibêjte me di Quranê de, Qul len yusîbena Illa ma keteballahu lena. Yanî ew tişt dê dê bi serê min hêt ewa Xwedê Teala bo min nivêsî. Ewa ne nivêsî bîtin xelk hemî û dinya hemî bihêtin neşêti bigihîn te me. Û lewa jî Rebbil Alemînî dibêjîtin, Welillâhi geybu's semâvâti vel ard ve ileyhi yerce'ul emru kulluh ve tewekkel aleyh. Xwedê Teala bêjîtin erd û esman û ew tiştê tê de çêdibîtin ku em nezanîn ilmê Xwedê Teala de ye û Rebbil Alemîn agejê heye û emir emrê wî ye, emrê Rebbil Alemînî ye ku ew tişt hemî çêdibîtin, vîca ji ber hindê xwe pêle pîviya Xwedê Teala ve ha lewa jî bêjîtin bi hedîsa pêxemberî înne ma asabeke lem yekun liyuxtiek ew tiştê bi serê te têt ji te nediborî çunku Xwedê Teala ya bo te nivêsî. Bes ne mena vê ez çi nakem. Ez çi hereka nakem, hema çi tiştê çêbû dibêjim pîviya Xwedê Teala no. Rebbil Alemîn esbab, em ê kewnî de dijîn, ê di vê jiyanê de dijîn, alem el esbab e. Yanî divê tu hindek sebeba bikey da bijî. Yanî em hemî heker tu zadî nexwî ji birsa de dê mirî. Heker tu nevexwî avê dê dê hişk bît leşê te, dê new'ê êşa bi te çêbin dê pê mirî. Yanî esbaba dê bi cih bînî da sax bî. Her hosa jî Xwedê Teala esbabê dikewnî tivê tu bi cih bînî da Rebbil Alemîn ew tiştê bo te nivîsî bihêtin. Lewa were sehkê pêxember û însanê çak û salih evê dihatîn hemiya bîr û bawerê wan bi Xwedê Teala çawa bû. Nimûneka besît, Pêxember eleyhîsselatu wesselam wextê ji dikeftê de, wextê ji Qureyşê de derketî. Qureyş qerar da ku Pêxemberê eleyhîsselatu wesselam bikujin, Pêxemberî eleyhî selatû weselam ewilî esbab bi cih înandin. Nîvro da kesê agejêne çû def Ebû Bekirî û gotê xwe hazir ke dê çîn. Piştî hingê hat Îmam Elî înand kire cihê xwe da. Yanî esbab hemî bi cih înandin û plana xwe dana ka îtîcahê Medînê di kîş îtîcah da ye bi eksê wî îtîcahî çû. Piştî hingê ew cihê çûy xwe lê veşartî gote şivana Ew şivanêt wanan gotê werine rex û dewrêt wî cihî da şîn pêt me berze bikin. Û her hosa Esmaa kiça Ebû Bekirî şûlê wê ew bû exbara û zadî bû Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam bînît. Ew esbab xirib cih înandin. Û çûne twê şikeftê de Xar Thewr li wêrê xwe veşart. Bibore. Li wêrê xwe veşart. Yanî heta Xwedê Teala li wêrê çi dibêjtin? Dibêjt illa tensuruhu feqed nasarahullah. İz exracehu ellezîne keferû thanî ithneyni thanîye ithneyni iz huma fil gar iz yeqûlu li sahibihî la tehzen innallaha me'ana. Yanî eger hîn pişta wî jî negirin, eger hîn li gel jî nebin ya ehlê Mekkehê, ev e Xwedê Teala ew hevalê wî ku Ebû Bekir derketin ji nav hewe de û Xwedê Teala nesreta wan kir. Bes nehêla gotî xilas ez dihêlme pîvya. Esbab xirb cih înandin û piştî hîngêşnî çû di wê şikeftê de û xwe veşart heta wextê kafir hatîne hindav wê şikeftê jî Îna pê Ebû Bekirî çi gote Pêxemberê eleyhî selatû weselam? Gote ya Pêxemberê Xwedê eger bes tehkene ber pêt xwe dê me bînê di vê şikeftê de. Îna Pêxemberî çi gotê? Ya Eba Bekr ma zannuke bi îthneyn Allahu thalithuhuma. Tu çi hizir dikey em dûy ne bes Xwedê Teala yê li gel me. Yanî me esbabê hindê hemî bi cih înandin ku em silametî derbas bîn û em peyne veşartin û kes me nehesiyêtin. Îna Xwedê Teala yê li gel me, me ew me ew baweriya hey me ev tiştê yê kirî Xwedê Teala dê li gel me bît û felen Xwedê Teala li gel bû nesreta wan kir û derê xistin ji wêrê û ji wê tengaviyê xilas bûn kafir pê nehesiyan. Lewa gelek kafer e di hemî haleta de ew em çîn. Taybet yanî gelek cara wek milet em ê digetîne di gelek tengaviya de. Yanî nîke Sehkê menteqe xir agir e. Tu nizanî tu li gel kîj terefî bî. Xelk hemî tu ewê dî ewê dî dê bêjte te ah ev e dê Emrîka wana bi kar înî tu bi cih înî dê bine çi û menteqe xir dê bi dijî te bî. Tu li gel nebî yê dîtir xir yanî sehkê menteqe xir ya agir ya dikelîtin Û ew miletê di nav de ewî dî. Divêt ew winî mirov esbabê hindê bi cih bînîtin ku dê çawa xwe û miletê xwe biparêzît. Piştî hingê xwe pêl te pîviya Xwedê Teala. Gelek geleka giring e însan mabeyna xwe û Xwedê Teala nepiçînît, bihêlîtin. Çunku eger gel Xwedê Teala yê girêdayî bît Xwedê Teala jî tengaviya de dihête tana ebdê xwe. Lewa geleka muhîm e ew. Lewa îma êk pisyara alimekî dike dibêjit malê te dinyayê de çi ye? Yanî ew malê şemiya yanî ew tiştê rizqê ji Xwedê Teala te bo te dihêt yê şemiya pitirtir çi ye? Îhtîmal e êkî bûyî zêr bît, êkî bûyî pare bît, her êkî bûyî tiştek bîtin. Îna ev alime çi dibêjit? Dibêjit el-thiqetu billah hiye El-Kethîru't-Tayyîb, Bêjîtin bawerî bi Xwedê Teala, ew ji hemiya pitirtir bereket ya ka çi tişte malê te ye, eyalê te ye, sihheta te ye, xêzan e, ka çi tişte te hey, tu tu te divêt ew tişt bereketê bikevte tê de, te bawerî bi Xwedê Teala hebît ew tişt xir dê bo te dirust bibîtin. Çiku bo çi gotê fe innallâhe lâ yexzulu men wethiqe bih. Xwedê Teala çi cara pişta wî naberdet ewê baweriya xwe hêlaye ewê xwe hêlaye pêviya Xwedê Teala û baweriya xwe pê înay. Bo çi? Çunku Xwedê Teala Suret El Hec de çi dibêjît? Innallâhe yudâfi'u anillezîne âmenû. Yanî eger dinya xirp hête te, eger Rebbil Alemîn li gel te bît kes neşête te. Rebbil Alemîn dê dergeha bo te vekete. Dê te qurtal ket. Lewa, çunku Xwedî Teala dê dîfaê wê gavkê ji te ketin. Innallaha yudafi'u anillezîne amenû. Her husa şeytan û e'wanê wî daîmen dê wel te ken ku tu bitirsî. Dê wel te ken ku tu hindek hesabata bikey bes da ji ew qîmet û bihayê dînî dayne te tu bihêye xarê. Lewa jî dibêjît innema innema zalikumu-şeytanu yuxewwifu ewliyaeh. Ew şeytan e û e'wanê şeytanî ne, hewl den wel te biken tu bitirsî, da hindek tenazulata bikey, da hindek tişta bikey da dijminê te bi derfet bibînîtin û bo xwe stîfadeyî ji te biketin jî. Û lewa jî Xwedê Teala bere xedê daimî çi dibêjît, Ud'ûnî estecib lekum. Ebdê min, xwe mihtacî min bike, daxwazê ji min bike, ez dê hême tana te. Û lewa jî Pêxember eleyhî selatû weselam bêjte me, La yeruddul qeda ille dua. Ew qeda Xwedê Teala nivêsî, ew qedera Rebbil Alemînî nivêsî, eger tu dua jê bikeyî, Xwedê Teala bi tenê çêtin. Wê qederê bo te biguhorîtin, heke kesekê dîtir neşêtin. Û lewa jî hedîsa qudsî de Rebbil Alemînî dibêjît wekî Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjte me, Ene inde zanne ene inde zannî ebdî bî felyezun bî ma şa. In zanne xeyran felehu we in zanne şerran felehu. Dibêjîtin ez dîv hizra ebdê min e. Ebdê min çi hizir bo min diketin? Eger hizra xêrê biket dê xêr hête ti rêka wî de û eger hizra xirabiyê biketin dê xirabiyî hête ti rêka de. Lewa Ibn Mes'ûdê dibêjte me. Ma u'tiye ebdun mu'min şey'en xeyren min husni zannî billahî teala. Bijît nîne tiştekî ji wê bi xêrtir û baştir ew însanê ew dil hebîtin û ew mirtahî hebît ku bawerî bi Xwedê Teala hebît û bizanîtin ew tişt dê hête rêkayî ewa Xwedê Teala hejê kirî û bo xêra wî ye çi dîtir nîne. Lewa Ibn Ebbas dibêjîtin ev ayete wextê bijîtin Qalu hesbunallah ve ni'mel wekîl. Bêjîtin evê du pêxembera got, du wexta de got û Rebbil Alemîn hate tanê. Wextê tu dibêjî hesbunallah ve ni'mel wekîl yanî yanî gelek cara hindek cara mabeyna mirova têk çît. An mabeyna dewleta têk çît, mabeyna du binemala têk çît. Wextê mirov dibêjît hesbunallah ve ni'mel wekîl yanî ya Rebbî ev fayele, ev foldere, ev arîşe min hewaley defte kir. Yanî xilas, mabeyna min û te xilas. Mabeyna min û te ez neşiyam çi çi tişta bikem, ez gehiştime vêrê, ya Rebbî ev fayile min xilas tehwîlî defte kir. Îca Rebbil Alemîn yanî haşa lillah ve lillahil meselel a'la çawa tu dê çî muhamiyekî bo xwe girî da qeziyekê xwe jê xilas key an da ew dîfaê ji te biket, tu yê dibêjî ya Rebbî ez neşêm çi bikem, ev e fayile min teslîmî te, Ew tu wekîlê min û kafî ye ka tu çi dikey bo min wê bike. Çi ji wê baştir nîne. Lewa sehkê Xwedê Teala di wê rê de çi dibêjîtin? Wextê Îbrahîm havêtiye di agirî de û ew ê pirê ve Îbrahîmî çi got? Ne hewar nekire kesekê. Yanî heta rîwayetê dibêjin Cibrîl eleyhîsselam hat gotê ka te çi divêt? Melaîketê baran gotê ka te çi divêt dabû te bikeyin gotê min çi nevêt gotê hesbunallah ve ni'mel wekîl. Îna Xwedê Teala çi gotê ekser emrê agirî kir. Qulna ya naru kûnî berden ve selamen ala Îbrahîm. Di wî agirî de Îbrahîm nehate sotin. Çunku Xwedê Teala emrê wî agirî kir ku agir es esl tê de ew e esas e ku mirova pê pê tişt tê de pête sotin û bîte xulî. Bes Xwedê Teala emrê wî agirî kir ku zerar negihte Îbrahîmî. Lewa însan geleka feregelî xişk û bira. Hemî gava wextê tu fayeleka xwe tehwîl key xilas, te heq li gel wî mirovî nema. Vêca te tehwîl kir muhamiyê te welillahil mesel a'la Rabbil alemîn vêca dê li gel wî ketin. Tu ew lewa gelek care ya muhîm e. Mirov esbabê xwe xireka bi cih bînît yê dîtir biştê ev e xilas. Min tehwîlî def Rebbil Alemînî kir bila Rebbil Alemîn li gel biketin. Lewa jî tu sehkiyê. Ev millete hindî hîn zulma lê hate kirinê. Ev dewletê ti rex û dewre. Hetanî ket wî agirî da sojin ew zulma li vî milletî kirî. Ew te'deya li vî milletî kirî. Lewa yanî Xwedê Teala ebed heqê feqîrî naberze ketin ewê zulm lê hatiye kirinê. Lewa Rebbil Alemîn wextê êk zulmê li ebdekê wî diketin heta bi sulman jî nebî. Rebbil Alemîn çi dibêjtî? Febi'izzetî ve celalî leansurenneke welew be'de hîn. Yanî Xwedê Teala bi ezameta xwe û şiyan û hêzêt xwe sînd xwe dibêjîtin illa ez dê hêmetana te bes wî wextî de ew ê Rebbil Alemîn hez kirî. Her husa pêxemberî ev axiftin e got. Wextê gotiye pêxemberî eleyhîsselatu wesselam İnnen nase qed cema'u lekum fexşewhum. Piştî yanî du rîwayet hindek dibêjin behsê şerê Bedrê hindek dibêjin piştî şerê Uhudê xilas bûy kafir çûn û bisilman zivirîne ve îna kafira plana xwe dana gotî gotî em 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 boçî zivirîne ve madem şerî de em fayde bûn hema em da biçîn Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam û evê li gel wî xireka safî bikeyn da ev mewzû ebdî mahîk bihêt. Pêxember eleyhîsselatu wesselam jî teb'en heger ew kesê ser Cebel Rumat ewê dibêjin ewê çûye Mekkê Medîneyê dîtî li kîrê ye. Eker ser wî girî ewan evê tîr dihavêtin. Emrê pêxemberî bi cih îna bû teb'en şer bisilman tê de difayde bûn. Bes elmuhim ewan emrê pêxemberî şikand lewa ew şikestin bi serê bisilmana de hat. Îna pêxember eleyhîsselatu wesselam evêt mayn evêt birîndar nebûyn û evêt yanî evêt birîndarêt birînêt wan jî sivik hemiya karê xwe kir û pêxemberî eleyhîsselatu wesselam dîv de çû heta Gehiştiniye cihekî yê dîtir jî dahên îna êk hat hate dev pêxemberî eleyhîsselatu wesselam û çûne de evê xelkê têt û çît. Gote Ebû Sufyan gotê tu dê çi key? Pêxemberê eleyhî selatû weselam eskerê xwe careka dî yê kom kirî û evê mayet Medînê Medînê de nehatî ew hemiyê t'înandîn û yê t'hêtin. Hema zîka xwe rabigihin xwe xilas kin. Wextê hatîn gotiye Pêxemberê eleyhî selatû weselam, Inne nase qed cema'u li yanî xwe hazir kin dê bi ser Medînê de girin. Pêxemberî çi got? Hesbunallah we ni'mel wekîl. Îca ew dijmin xir careka dî şikeste ve û tirs kete dilê wan de, zivirîne ve fenqelebû bi ni'metin minallahi we fadl we lem yemseshum sû wettebe'û ridwanallah wellahu zul fadlil azîm. Xwedê Teala misilman qurtal kirin bi axiftinekê. Lewa gelek cara însan hindek teserrufa de dê kevîte di gelek tengaviyeka nexweş de bes Rebbil Alemîn yê li wêrê. Eger tu hewarê xwe bigihîniyê û tu li gel Xwedê Tealayê rast bî û yê dirist bî, Rebbil Alemîn dê te qurtal ket. Mûsa eleyhisselam wextê ew û qewmê xwe diçin, Felemma tera'a el-cem'ani qale ashabu Mûsa inna lemudrakûn. Wextê wextê derketîn û revîn qewmê Mûsay û gehiştîne ber rexê behrê û Fîr'ewn bi eskerê xwe ve yê dîv da, Gotî, Înna lemudrekûn, ya Mûsa, ev me ra gehiştin. Xilas, yanî çi nema, em ne şênê û esker e û hemî tiştê xwe yê hey, em bê desthelat în, me çi tişt nîne xwe em şerê wan a jî bikeyn beramberî wan rawestîn. Îna Pêxemberê Mûsa eleyhîsselam çi got? Kella, înne me'ye Rabbî seyehdîn. Xwedê Teala yê li gel me. Rebbil Alemîn yê li gel min, Xwedê Teala dê rêkê bo me veket. Feewha îleyh îlâ Mûsâ en idrib bi'asâkel behr. Na Xwedê Teala gote Mûsay, ew darê destê te de li behrê bide. Fen idrib bi'asâkel behr fenfeleqe fekane kullu firqîn kettewdil azîm. Xwedê Teala yekser wextê emrê Mûsay kir ku darê xwe li behrê bidet, Behr kire du parçe û derbas bûne rexê dî û Xwedê Teala qurtal kirin. Her hosa her wextê Mûsa eleyhîsselam bi xwe wextê li dev deyka xwe Xwedê Teala Mûsa eleyhîsselam çawa qurtal kir, çawa xilas kir. Teben Mûsa xewnek dîtbû gotî her biçîkekê bî tivê divekujin ewê dibîtin. Ew emir da, çi ku xewnek dîti, tirsiya gotî êk ji Benî Îsraîl dê dê mulkê te ser destê wî çîtin. Wê qerar da her biçîkekê bîtin pête kuştin. Mûsa eleyhîsselam di wî wextî de bû. Îna deyka wî tirsiya, ev biçîke pête kuştin. Kire hindek tabîtekê biçîk çê kir, ew biçîkê sava kire tê de û kire di nîveka Ava Nîlê de û berda. Îna çû heta gehiştiye ber rexê xaniyê Mûsa eleyhisselam, yanî Fîrewnî. Mûsa eleyhisselam hêştayê biçîkê sava gehişte wêrê. Ew biçîkê jê tirsiye ku pihête kuştin û qerara hatiye dan ku pihê nemînîtin. Mûsa bi xwe bi xwe dan kir. Yanî Fîrewn bi xwe Mûsa eleyhisselam bi xwe dan kir. Di mala wî de mezin bû. Gelek cara gelek xişk bira lewa bawerî bi Xwedê Teala me plana xwe ye hey Rebbil Alemînî plana xwe ye hey dê ew bîtin ewa Xwedê Teala plan kirî ne ez û tu plan dikeyî ca lewa însanî ew bawerî bi Xwedê Teala hebît bes mabeyna xwe û Xwedê Teala xweş kir îbadeta wî û taeta wî û niyasîna wî hebîtin û her de berdewam çiku îbadet new'e new'ekê peywendiyê ye di mabeyna me û Rebbi. Dua new'eka peywendiyê ye di mabeyna me ci cara qet'a nekeyn wan tişta da Rebbil Alemîn wextê tengaviya pête tana me û harîkariya me. Her husa Yûsif eleyhisselam. Wextê wel lê hatî û çûy, îna babê wî çi got, Ya buneyye, ya benî yezhebu fetehessesu min Yûsufe we exîh we la teyesu min rewhillah fe innehu innehu la yeyesu min rewhillahi illel qewmul kafirûn. Yanî ew bawerî hebû Ye'qûb eleyhisselam ku Yûsif yanî piştî hemî tişt qerar dan û yê mirî û yê gurgî yê xwarî û ew çîtin piştî çend salaka dimînte li Misrê û heta dibîte ezîzê Misrê ha îşnî Ye'qûb dibîşte kurê xwe piştî kurê Binyamîn jî çûye def û Yûsifî hêlaye li dev xwe û zivrine ve dev babê xwe îşnî heta wî derecê yanî çîte nêzîkî 25 sîh salaka Hişnî hêşta. Ye'qûb eleyhîsselam bi ew thîqe û ew bawerî bi Xwedê Teala hebû, lewa gotê gotê eyalê xwe, Îzhebu fetehessesu min Yûsufe we exî, herin li exbarêt Yûsufî û birayê wî bigerin. Ebed xwe ji Xwedê Teala bê umêd û bê hîvî nekin. Em jî gelî xişk û bira. Em ê di vê rê de çi cara xwe ji Xwedê Teala bê hîvî nekeyn. Ew tiştê me pê çêdibît bo eyalê xwe û malêt xwe dê keyn, ya dîtir Xwedê Teala we hez kirî dê ew bît. Bes bikeyn. Ne ez eyalê xwe ne fêlî mizgeftê bikem, ne fêlî Quranê bikem, ne fêlî çi tiştê baş bikem û dî mehekê bêjim wella eyalê min ji de teb'en dê ji destê te de. Bes tu hemiya bi kar bîne û vêca ji nîv xwe pêle pîviya Xwedê Teala ve. Ema ez çi bo nekem û bêjim wella pîviya Xwedê Teala ve hosa nahête xilas kirin. Milet her hosa hemî esbabêt bûna wê miletê û rizgarbûna wê miletî bike Ji wê rê wê vêje pêle pîviya Xwedê Teala ve. Heke Xwedê Teala çi plan danandiye dê ew bîtin. Bes tu esbaba bi cih bîne çunku em nizanin xeyb çi tê de ye. Xwedê Teala zanît. Ez dê esbaba bi cih bînim ewa Xwedê Teala hez kirî dê ew çê bîtin. Lawa gelî xişk û bira gelek geleka fere. Mirov bi zivrî te ve ew bîr û bawer û ew qenaet. Heg mirovî bi Xwedê Teala hebît illa dê ew bîtin. Heger mirovî husn zan, baweriyeka dirist hebît bi Xwedê Teala û mirov bizanît ku Xwedê Teala dê wê ket ya baş ya vî xelkî û vî milletî û vî însanê Xwedanê bîr û bawer a, illa Rebbil Alemîn dê wî însanî xilas ketin. Lewa geleka fere wek bisilman me ew bîr û bawer hebin, ew thîqe me hebîtin. Ev îbadete heyva Remezanê xirekê me kir, êkî ji berhemêt wê tivêt ew baweriyê bo me çêketin ku Xwedê tu Pêxember eleyhîsselatu wesselamê dibêjîtin, Ew kesê, Men same Remezan îmanen wehtîsaben gufîre lehu ma teqeddeme min zenbih, ew kesê Remezanê digirîtin, ha, Îmanen, bîr û bawerî bi Xwedê Teala û îhtîsaben, yanî ku ew ecr û thewab Xwedê Teala dê bo te nivêsît, Xwedê Teala gunehê te xireka dê xefirînît. Her hosa Pêxember eleyhî selatû weselam bêjîtin di her şeveka Remezanê de Xwedê Teala hindeka ji agirê cehnê heke te ew bawerî hebîtin bi Xwedê Teala û te qenaet hebît ku Xwedê Teala tu ji wana yî, evê di Xwedê Teala tu rizgar kirî, Xwedê Teala dê te rizgar ket û dê te ji wana danîtin, evê ji agirê cehnemê rizgar kirî. Lewa ew bawerî geleka muhîm e mirovê bi Xwedê Teala hebîtê. Hîvî û umêdêt me ew in Rebbil Alemîn wan bîr û bawera bo me çêket. Wê baweriyê bikete dilê me de derheqê Xwedê Teala de ku me ew bawerî hebît, ewa di xêra miletê me de Xwedê Teala dê înte rêka miletê me de. Ewa di xêra me û mal û xêzan û eyalêt me de Xwedê Teala dê wê înte di rêka me de. Bes mirov bû biketin, Xwedê Teala înşallah netîcê û berhemê wê înşallah dê yê xêrê bîtin. Eqûlu qewlî hâzâ westexfirullaha lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بعبادك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظنا واحفظ أبناءنا وأزواجنا وذرياتنا ومن له حق الدعاء علينا. اللهم احفظنا بحفظك وارعنا برعايتك وتولنا بولايتك يا رب العالمين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. Straighten the line, fill in the gaps. صفت خراس كالرحمة الودي بوتو. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. قال شكرا رب العالمين. إن شاء الله طاعته وعبادته قبيل كت. طبعا برادرك خلک بادمانه ناوی رضوانه بابوی امر خودی کری افریقا ایوار حتی مغرب دی بهی دان نمزگفت. هر کسی که مجال هبید به دل خوشی بکت خودی تعالی ان شاء الله عفی و آزا کت رحمه خال گل بکت اهل بحشت حساب بکت شمان وی دنیای نبی. هر هوسا من ساخت هین ام همی دعا بو بکن خودی تعالی شفا و سلامتی بو هر کسی که تون بنیاسی نساخه دعا بو همیا بکن خودی تعالی شفا و سلامتی بو همیا فرکت. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادره سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. آمين آمين آمين. وصلي.